Gret. Iawn. Ie, mae'n barod. Mae'n barod, ie, just siarad. Ie, just siarad fel ti siarad o fi, kind of thing. Am Gaza? Ie. Fel aelod o Senedd Ewrop, dwi wedi bod yn Gaza sawl gwaith ac yn Palestina hefyd sawl gwaith yn y llain orllewinol. Ac yn neithiau diweddar yn mis Mai eleni. A'r reswm dwi yn mynd yno yw es i am y tro cyntaf yn y flwyddyn 2000 ac mod i'n gwybod am y sefyllfa wedi darllen am y sefyllfa, ond i ddim yn deall yn iawn nes mod i wedi gweld fy hun. Ac beth cyntaf oedd wedi taro fi am Gaza oedd y nifer o blant o gwmpas. O'n i'n meddwl i ddechrau falle bod nhw ddim yn mynd i'r ysgol, ond i gwrthwyneb maen nhw gyd yn cael cyfle i fynd i'r ysgol, ond achos bod dros 100% o boblogaeth Gaza am 19 oed, does dim lle yn yr ysgolion i'r plant hyd. Felly maen nhw'n mynd neu lle yn y bore neu'n prynhawn, ac mae ysgolion llawer ohonyn nhw yn cael eu trefnu gan y Cenhedloedd Unedig. A nhw hefyd sydd yn trefnu llawer o'r harsenu bwyd. Mae 80% o'r boblogaeth yn hollol dibynnol arnyn nhw. Ac mae hyn mewn ardal fach, Gaza, oedd yn gorffennol yn llwyddiannus, economi, oedd yn pysgota, oedd nhw'n allforio ffrwythau a bob math o bethau, a nawr dwi'n pobl ddim yn gallu bwydo ei ddyn hyd yn oed. Ond does dim rai am nhw, mae yna un reswm at hynny, sef y ffaith bod nhw'n dan warchau gan Israel. Dyw pobl ddim yn gallu symud mewn y mas. Does dim byd bron yn gallu symud mewn y mas. A felly mae rhaid i ni sicrhau bod y byd ddim yn anghofio am y bobl yma. Mae gyda nhw lot i gyfrannu i'r byd. Pan dwi wedi bod yma, dwi'n dysgu cymaint ganddyn nhw. Maen nhw eisiau hefyd